Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче вара Иосиф Дмитриев Трера халалласа наци театрӗсен фестивалӗ иртет. Тӑватӑ куна пынӑ пултарулӑх уявӗ паян вӗҫленет. Пурӗ унта тӗрлӗ регионти тӑватӑ ушкӑн спектакльсем кӑтартать. Кӑҫалхи фестивалӗн ҫӗнӗлӗхӗ унӑн ячӗ улшӑнни. Вӑл малашне Сеспель фест ятпа иртет. Ҫакӑ ахальтен мар. Паллах, форумӑн программине те ҫӗнетсе пуянлатнӑ. Вӑл ҫиччӗмӗш хут иртет, паллах. Малтан вӑл Атӑлҫи юмахсем ятлӑ пулнӑ пирӗн. Тата ӑна эпир Иосиф Александрович Трерӑн ятне парса. Паллах, Иосиф Александрович Трерӑн ячӗ ҫаплах юлать, анчах та тепӗр ҫул пирӗн паллӑ юбилей Ҫеҫпӗл Мишшин, ҫавӑнпа та эпир хамӑр фестивале Сеспель фест ят патӑмӑр. Сеспель фестӑн программине тӗпрен илсен ҫамрӑк куракансем валли йӗркеленӗ. Спектакльсене пурне те Пушкин карттипе курма пулать. Репертуарта вырӑс классикӗсен произведенийӗсем тӑрӑх лартнӑ постановкӑсем. Фестивалӗн пӗрремӗш кунхине Мари Республикинчи ҫамрӑксен театрӗ Иван Гончаровӑн «Обломов. Теперь или никогда» романӗ тӑрӑх хатӗрленӗ спектакль пулнӑ. Шкул программинчи ку тата ытти произведение сцена ҫинче курма уйрӑмах кӑсӑклӑ. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Кӑҫал эпир шкул классикине илтӗмӗр. Тема наци театрӗсен сцени ҫинче шкул классики. Пулма пултарать-и вӑл, пурӑнма пултарать-и вӑл наци театрӗсен репертуарӗнче тата паянхи кун ҫамрӑк ачасем пирӗн пулас ӑру ҫав классикӑна сцена ҫинче курса хӑйсене паллаҫҫӗ-ши ҫак пурнӑҫра тата кирлӗ-ши вӑл пирӗн классика наци театрӗсенче, репертуарӗнче ҫав ыйтусене паллах эпир тӑрататпӑр тата ҫав шухӑш пирки калаҫасшӑн ачасемпе пӗтӗм фестивальти спектакльсене пӑхнӑ хыҫҫӑн. Ҫав ӗнтӗ вӑл пирӗн кӑҫалхи фестивалӗн уйрӑмлӑхӗ. Фестивальте ҫавӑн пекех Николай Гоголӗн «Мертвые души», Федор Достоевскийӗн «Кроткая» драмисене кӑтартнӑ. Паян вара Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем Александр Островскин «Гроза» спектакльне тӳресем умне кӑларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Игорь Ульянов.